Sí, loke nos ta ripará di e datosnan ku nos ta risibí di e hotelnan na Aruba, ku tin un indikashon ku e pronóstiko pa e aña di binti 25 ta bahando. Anto esei nos por a ripará ku dos 2 luna pasá a raportá na nos ku e okupashon, e grado di okupashon averahe pa 2025 pa tur hotel, no? Dus e averahe lo tabata 81%, por ehèmpel. Un luna despues, e mesun proyekshon ei a baha e ora pa 78%. Anto un luna despues, ku ta siman pasá, nan a baha nan proyekshon atrobe na 76%. Dus loke bo ta mira ta ku e proyekshon pa e aña 2025, pa e grado di okupashon ta keda baha. Anto esei ta un indikashon, ora bo ta puntra nan, e ta un indikashon ku nan ta mira ku e reservashonnan ku nan ta e paso di, nos ta pacing, e paso di reservashonnan ku ta risibí pa e resto di aña ta manera bahando un tiki. Ta menos agresivo. Nos tabata sa kaba ku na 2025 e kresementu ta bai ta hopi menos ku e tabata na 2024. Esei ta algu nos tabata sa kaba ora nos a drenta e aña, pasobra nos tabata sa ku 2024 tabata tin un kresementu hopi grandi ku tampoko no ta normal, tabata un kresementu di 13%, ku tampoko no tabata normal i ku aeropuerto a indiká ku e aña aki no por bai yega hopi mas vuelo èkstra pa por tin un kresementu mesun grandi na 2025. Esei ta normal, nos a komprondé esei. Pero asina mes ta tin un proyekshon mas grandi 2 luna pasá ku ta ku tin awo. Anto esei nos ta mira ku e indikashonnan ta ku e tin un reakshon, ku e tin menos reservashon, dus e paso di reservashonnan ta menos i nos ta ripará ku ta komo un konsekuensia di loke ta pasando internashonalmente, ku loke nos ta yama e trade war, e guera komersial ku ta tumando lugá, ku e tarifanan, e guera di tarifanan ku ta tumando lugá ku Merka i otro paisnan, ku esei tin su indikashonnan kaba ku e tin e consumernan na Merka yora un tiki mas nervioso, no? Nan a kuminsá mira nan penshun ta perdiendo plaka, nan ta mira nan stocks por ta perdiendo balor, nan no sa kiko ta bai pasa ku e stocks, si e ta bin bèk òf si e no ta bin bèk. Anto e inseguridat ei ta pone ku tin bia yora hende ta bisa bo sa mi ta warda promé ku mi gasta mas, mi ta warda promé ku mi boek mi vakansi, pasobra mi no sa kiko ta bai pasa ku mi plaka, kiko ta pasa ku mi penshun. Dus nos ta mira e nervio ei tin su indikashonnan kaba ku bo ta mira ku tin un paso menos fuerte den e reservashonnan ku nos tin pa e 2025, fin di aña. Oh, señora La Sorte, esaki por ta si e sigui decline lo por ta un motibu di preokupashon pa Aruba, kiko e maneho lo ta pa ku esaki? Sí, nos por bisa ku dor mi a splika ku na 2024 nos tin kresementu hopi grandi kaba, esei ke men ku si nos no krese na 2025, por ehèmpel, pero nos keda igual, e no ta nesesariamente preokupashon. E ke men sí ku loke por pasa, e preokupashon chikitu ku tin sí ainda, ku si esaki sigui, ta ku loke bo ta bai haña ta e ora ku e pa atraé turista, por ta e hotelnan i e vacation rentalnan tambe, ku ora ku nan tambe ta haña hende, nan ta nan rates nan tin biaha ta mas abou ku esunnan di hotel, hopi mayoria di biaha. Anto ora si tur hende kuminsá baha preis pa por atraé hende, esei ta bira un preokupashon ku ora tur hende tin menos entrada, inkluyendo gobièrnu. Pasobra ora impuesto ku ta wòrdu i tambe Aruba Tourism Authority su entrada ta menos ku proyektá. Dus tur hende nan entrada ta bira menos. Anto esei klaro ta un preokupashon pa tur hende. Pero esei ta un realidat ora nos tin den un situashon ku nos tin aktual geopolítiko. Den e guera di tarifa nos no por hasi muchu klaro, nos mester djis wak kiko ta pasando, pero loke Aruba por sigui hasi, e ta un ponensia ku nos, ta un strategia ku nos a anunsiá kaba pa Aruba, ku Aruba Tourism Authority a anunsiá kaba pa Aruba, ta algu nos mester pone den akshon lihé i sigui kuné, ta pa keda enfatisá riba kalidat. Dus nos por keda invertí den nos produkto di Aruba, nos mester tin insentiva pa e hotelnan keda krese nan produkto, keda adaptá nan produkto pa ta di mihó kalidat. Nos mester solushoná e problema di eskases laboral pa nos por duna un mihó servisio i nos mester invertí den infrastruktura di Aruba, por ehèmpel, i den merkadeo nos mester keda enfatisá e tipo di turista ku ta gasta mas. Si bo ta enfatisá e tipo di turista ku ta gasta mas na Aruba, i ora bo por tin ménos turista, pero bo ta haña mihó entrada. Dus esei mester keda e énfasis i nos mester hasi esei a plaso largu i a plaso kòrtiku.